Bang gual in a na diam? Bang gual in a na diam? Aw, kigen thiam puai. Pathian hruaina ropui tak kan dawng a, vawiinah Lang Camp ni khatna kan hmang zo va, camper pawh 140 chuang kan ni a, lawmawm hle. Naktukah phei chuan 200 tal kan tling turah te kan ngai a, Lang Camp a nih avang hian camper rawn luh hun kha kan strict vak thei dawn lo va, naktuka rawn tel duh te tan kan la phal a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, hei usher kan nei a, usher te thu hi awih tur a ni. Mari thu awihna avangin Lal Isua lo piang a, chutiang zel chuan Lal Isua mite thu awihna avangin kohhran a lo kal chho va. Keini pawhin a thu kan awih hian Lal Isua thu awih nihna a awm a. He Pathian biakin chhungah hian keimahni kan indah tlawm ngam, kan intihhniam ngam a ngai a. Intute rual lek lekin helai hian an tih khan, e, aw le, han ti ula, Pathian kha chawimawiin a awm nghal ringawt mai ni. Ngam leh ngam loin an sawm cheu a, in la han duh lo a, in han thing, in kut in han thing zui leh nghal phei chu a mawi lo viau a nia. Chu chu kan sawi hmasa nih chu. Pathian chibai i buk ang u. Lalpa chu fak rawh u. Van aṭangte khian Lalpa fak ula, chung lamahte khian amah chu fak rawh u. A vantirhkoh zawng zawngte u, amah chu fak ula. A sipaiho zawng zawngte u, amah chu fak rawh u. Ni leh thlate u, amah chu fak ula. Arsi êngho zawng zawngte u, amah chu fak rawh u. Vansângte u, amah chu fak ula. Van chunga tui awmte u, amah chu fak ve rawh u. Chu'ngho chuan Lalpa hming chu fak rawh se. Ani chuan thu a pe a, siamin an lo awm ta si a. Ani chuan chu'ngho chu kumkhaw tlai tluan atan a ti nghet a, thu boral lo tur chu a ruat a. Lei aṭang hian nangni dragonte leh tuithûk zawng zawngte u, mei leh rialte, vûr sûr leh chhûmte u, a thu zawm ṭhin thlipuite u, tlâng lian leh tlângte zawng zawngte u, thingrah duhte leh sidar thing zawng zawngte u, ramsate leh ran zawng zawngte u, rannungte leh chungleng savate u, leia lalte leh mi tinrêngte u, miliante leh lei a rorêltu zong zongte u, nula leh tlangvalte, putar leh naupangte u, Lalpa chu fak rawh u. He kan Pathian thu hian khawvela thil zawng zawng hi Lalpa fak turin a sawm a. Nula leh tlangvalte, putar leh naupangte u, pitar pawh in tel a nia, Lalpa chu fak rawh u, a ti a ni. I ṭawngṭai ing u. Lalpa, kan fak che a, lawmthu kan hrilh a che. Fak phu Pathian i ni a, keinin kan fak loh che pawh hian faktu tur i ngah em em. Hla phuahtu chuan, zingah savaten Pathian an fak a, pangparin a ropui zia a entir ṭhin. A thil siam zawng zawngin amah an chawimawi. Mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo, a ti a. Zaninah hian i fa nihna neitute kan ni a, kohhran thianghlim min din ah, mi bawlhhlawh i tih thianghlimte, nangmah chibai bukin tunah hian hun kan hmang mek a ni. I Thlarau Thianghlim a min chenchilh a, min pawl leh avang hian lawmthu kan hrilh a che. Nangmah fak tura Sam phuahtuin min sawm ang hian, thinlung leh tih tak zeta nangmah fak a chawimawi thei turin min buatsaih la. Pathian chu Thlarau a ni a, chibai buktuten Thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk tur a ni tih hi kan thinlung theuhah hian, Isu, ka hmangaih che, ka ta i ni e, kan tih theihna'n i thu kan chhiar tâk hi mal min sawmsak ang che. Speaker hmangin kan hnenah inpuang la, kan inkhawm a kan thiltih, nangmah kan biakna kan tih apiangte hi i ropuina puanchhuahna tur leh i kohhran ho, i mite thlarau nun chawmna tur a lo nih theihna'n malsawm ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran ziaktu kan sawm ang a, Thupuan ngaithla ang u. Ni khatna Langkem, nitâk lamte haw, ti thei ta dingin Pathian in amau ei pui piak a, i hetlo kâl ah Pathian mun lem kichai pai dingin i lam a, um sung ah hin mipite haw nasa tak in pang hitin uh, lungthim kihong hitin uh, pang in malsawmna dong ngei ngei dingin ei puitungtu leh ei pui zeltu Pa Pathian chung in masapen in kipâk thu i va gen ahi. Tun tak kimat di dan uh hi puitu bialtu pastor ahi, sermon ei genpiak ding speaker ahi. Chuleh zing ka puan masang in Pathian chawihoina la tun tak ah sa ding pavalai pawlte le a um ui. Zia hun a program ahileh dak 10 leh kim ma hintin, zia ban chu director tawh speaker in lem a ti dan dan un ei pui dingin amau khut ah ahi. Zia chun tuni hun ah register kibawl dungzui ah khan 125 ahi. Zia 125 hi zing leh pang tei tei ding, tuni pang theilote haw kha a belap ding ahi ti kha he tin uh. Tuni hung pang a zing a pang lo ding kha i ngaitua lo in, tuni i registerte haw kha pang tei tei ah, tuni pang theilote haw le zing ah a tam thei pen suti ahi ziakin pang chiat dingin a thak in i kichian ahi. Zia pel phat leh kochuam committee gen. Pavalai zaipawl khan sawm leh ang hmiang. Zai hmasak ai chuan a ṭha. Nizanah min sawm a, hei kan khuangpu a chal kawlh zawk ti dawn ila kawlh ve ve a. Pu Lunminlal hian a er satu tur kan ṭha lo riau a rawn tel rawh ti a, chair aṭanga han tel kha chu a dik chiah si lo, an zai leh hunah chuan ka tel ang. An la phal dawn chuan an lar tawh hei, YouTube lamah te an lo invawrh lar deuh a, tel an phal tawh vak lo mai thei ni. A lawmawm e, bial fanna vawi khat tal chu Madan Ritinga maw an zai ngai dawn a. Tualupa Piakliana pawh nau awm ringawt lo a, lo inrin ve deuh chu ngai dawn ni kha. A hlimawm riau mai zanin hian uang si lo, hlim deuh a han awm te hi nuam a. Pathian biak ah hian a phuahtu kha Pu Lunminlal a nia, tuna hla kha a ropui hle mai a, keimahni original ngat han sak te hi khawiah pawh hian mi hian an ngaisang ṭhin a. Hla phuah hi awl ai lo deuh mai nia. Kei zai tui tak pawh hian chang khat chiah ka la phuah a, chu pawh chu mi phuah sa chhunzawmna a nia. Kan speaker in a sawi ang khan hla phuahtute hian eng emaw hmuh hi chu an nei a ni maw? Paula'n Pathian hriatna ropui bik zia a tih kha mi ril taka inpawhna nei lo hian hla hi phuah thei lo va. Mahse, Pathian nena inpawlna nei, sual in a hliam te hi awm ve thei a ni. Kan chair aṭangin zanin chu kan ṭawng ve deuh duah nih chu, thu hi ka hril khat tawng reng sia, chair aṭang hian kan sawi thui deuh a ni. Le tunah chuan kan speaker kan sawm ang a, zalen takin hun a la hma bawk a, hun rawn hmang sela ṭha nge, lo sawm ang u. Pathian thu thiangtho simin ngaitha ngal mai hitin. Jeremia, zawlnei Jeremia bung 31-na. Ka hol, kei Bible choi a hin, Thuthung Lui, pêk 1030, 1030, Jeremia bung 31-na, châng 3-na thu, châng 3 leh châng 4-na thu hi Pathian thu simin ngaitha hitiu. A thupi in, kipâk tak ah saltângte hung kitna ding, kipâk tak ah saltângte hung kitna ding, ti thupi'n a mang a. Pathian thu thiangtho simin ngaitha hitiu. Gamla tak ah kipat in Lalpa a hung kilang tai. Kumtuang hepina'n ka hun hepi la hi. Ziaziakchun la chung in ka ginum zing ahi. Aw nungâk thiangtho Israel, hun tung ding kit ing ka tin, tun ding kit hung hi ta'n la. Tichun la khuang neute chu pan inla, kipâkna siam a lamte lak ah pang dingin kipandok in. Kumtuang hepina'n ka hun hepi la hi. Korinth Korinth lekhathot pakhatna, bung 13, châng 4. Chanchinpha lam ah Korinth khatna bung 13, châng 4-na. Thuthung Thak pêk 256, Holy Bible ah 256. Bung 13 châng 4, Pathian thu ngaitha sunzawm hitiu. Hepina chu a dawthei in, hepina chu a ngilnei in, hepina chun a thangse pua'n, a kipâkcha pua'n, a kisa thei pua'n. Châng 4-na chau hi sim hitin. Philippi bung 2-na, châng 5. Philippi bung 2 châng 5, Khrista kingaitawmna etton ding thupi in a hung mang a. Philippi bung 2 châng 5, zia lungthim Jesu Khrista ah um kha nangmau ah le um ta hen. Ama chun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang ah um chu thil khiak la thei ah ngailo in, himaleh ama chu mihing ah hung kisiam in, suak gual ah hung kihi niam in, mihing mêlpu a siam in a hung um ta'n. Mihing gual ah hung piang in ama leh ama a hung kingaitawm a, thi tiang ah thu zawm in a hung um a, cross ah a thina ngei chu. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la. Tuzan i kikhopnau ah Pathian thu i ngaithâk ding uh a thupi dingin Pathian hepina ti thu thupi mang in Pathian thu ngaitua dingin kisingsa hitin u. Pathian malsawmna don in pauchapna nei hitiu. Lalpa, ka mûk, ka kam, ka lei, ka awte hi la hepina puangdok dingin a ting zo puai, a tâk zo puai ti ka he. Tuzan hun ah hin Lalpa, la hepina hi kochuamte'n ka dampiu, kochuamte ka damnau ahi ngal a. Tuzan hun ah hin lungsiat tak mai in ka damnau hemil a, ka damnau helo a, ka damnau mun tung theilo ding ah thep ah umte, la hepina huang sung ka hung kile kit theina ding un, lungsiat tak mai in Lalpa, tuzan ka kikhopnau ah pâkna la ka sak tâkteu, tichun Lalpa, thil chuam chuam ka hi tâkteu leh, tuzan hun ah la thu thiangtho simdok ah la hepina thu ka ngaithâk ding uh hi buting zo lo himaleh Lalpa, nangma'n subuting inla tin, la mite halna dingin la hepina, hepitupa ka la hepina chu Lalpa ka dampinau hi dingin, tuzan hun ah hin Lalpa, nang thagau in ka lak un hepitu Pathian hung kipuang dingin ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. Tunin Langkem i nei a, program neina zosia ah hin mawk chia ah va kichia ziang hi ahi sek pua. A ngol pen leh lungthim nei tawm pente'n le tup nei in a kichia sek a, chanchinpha puan kha ahi. Kochuamte chanchinpha huang sung ah, kochuamte sukhal kit ding, kochuamte chanchinpha damna a tun, a chan thei uh hi, a channa ding uh hi tup ahi sek a. Kei le, ti gual ah chun kal ka suanna hin, a pat zan sermon a kipat ah hin, kochuamte mamaw hi ka hung masang ua pat in, ka va chia masang ua kipat ah hin, Lalpa, kochuamte mamaw bang a hem? A mamaw chu he leng le ka piak thei chu ahi diak pua. Kochuamte kiang ah la gen nop bang a hem? Kochuamte chung ah bang a hem la bawl nop? La matchâk in ei mang in, keima chia theng in na hung sêm in, ti hi pauchapna ah Pathian ma-âng ah don ah ka kun sek nau ahi sek a. Tuchung program uh hile, i pat uh, thawtani zan ah kipat ah, damlona ziak a hem, buaina dang ziak a hem hilo ah, hung pangtote hin chu, i thupiu, thawtani zan ah kipat ah i sermon uh hi, a tawp ah i goal kha pha tak in tung thei dingin ka gingcha. Ahinla kâl lak lak ah hung pangte hi le lam in i buai uh ka gingcha. Ahinla Pathian a um a, Pathian in sermon pakhat mai mai a hem, dâkkâl, dâkkâl a thu kigen hile, khenkhat dang nâl deu vang chun tampi dâkkâl khat sung chu gendok man ding ahi. kei hin le ka gendaw man ka gingcha. Hilele Pathian in i sermon mal a sawm kha, paukam khat khêl in, mi pakhat halna dingin paukam khat khêl kha a mang tak tak ngai di pua. Hi ka chun tuzan hun chan a hinle kinepna lian tak a kinei a, zing a kinei a, i dam uh ahileh Pathian ni hung tung ding a kineina lai a, zing hun haw hi school lam pang haw le holiday ahi ka gingcha, sorkar nasêm haw le a tamzaw chu la chawl uh ka kinêm a, zia lam ah hin i kimu khawm uh ka gingcha. Tunin camp, lang camp a kinei a, zia lang campna khan Pathian i hepina a kilat diakna ding a, Pathian zangaina a kilat diakna dingin, tunin lang camp zingkal kipat sermon in mihing titlona, mihing gitlona, mihing ma-âng a, Pathian ma-âng a mihingte i bukim zaw lo ziate, i felna a vankai zo lo ding i hi ziate, Pathian hepina jal chau ah vankai ding i hi ziate, tuni khan thil tamtak, thu tamtak i gen a, zia sutzom tona dingin, zia sermon kha sutzom tona dingin, tuzan hun a hin Pathian hepina ti thupi mang in, Pathian thu ngaitha khawm ding i hiu ti kha i thupi ding uh ka hung tâklang ahi. Philippi, Korin i sim a, Korin i sim a hin, gingtu, thagau thilpiak dongtu leh changtu lam, thilpiak zosia lak ah hepina a chungnun pen thu Korin ah khan a tâklat nop ahi. Ahinla zia lam pang chu tuzan hun a hin ken chiapi ka gop ua. Korin ah khan hepina chu a daw thei in a ti. Hepina chu a daw thei in a ti. Tuzan chu ka lungthim a khoi khop mai a, zia chun ka hung têldaw ahi. Khawvel hin hepina hi, khawvel ah hin hepina hi midang in ei hepi leu, midang in ei hethiam leu ti hi khawvel mihing nam tin mi zosia thil doi pen ahi. Khawvel nam tin mi zosia thil doi pen chu midang in ei hepi ah, midang in ei ngaisak kha khawvel mi zosia nam tin in i doi pen, mi chung ah le i phût pen ahi. Hepi ding ah i kinepte'n ei hepi lo ahileh i lung a na, i thase sek a. Ahinla zia gual ah chun ei gual tho ah khan mi'n le zia hepina chu ei phût uh ahi ti kha, ei ngêk uh ahi ti, na châng ti hetdawna lungthim kha a kinei sek pua. Midang hepi ding chu i la bawl ngai pua. Midang ngaisak dingte i la bawl ngai pua. Ziaziak ah chun tua khawvel kidona, nam khat leh nam khat kidonate, khawvel kihethiam lo ahi ti hi, khawvel i buainau hi ahina tak ah chu khawvel hin hepina a tasam tai tina ahi. Khawvel hin hepina a tasam tak zet tai tina ahi. Zia chu ken ka gen ziak ahilo in Bible hin a la gen lawk a. Khawvel ah hin hepina hi hung tawm deu deu ding ahi ti kha. Hepina chu bangti hung tawm deu deu ziang ding, ziak neilo chu tawm ziang thei ngot lo dei chu. A ziak chu khat in etsakna'n mi pakhat la hepi a, la hepina ziakin bang a hem khat la bawlpiak a, zia la hepina ziak ah bang a hem khat la bawlpiak chun, kipâkna châng helo ah, la lunglo gual a um leh la hepina chu la la kit a, hepina petu khan huatna la pia, phuba lâk nopna la pe ta dai mai a. Zia gual ah chun khawvel hi kihepituana chu i la kipiau a. Hilele zia hepina chu a hung nêm ding, a hung tawm ding ahi ti hi Bible thutak ah kimu ahi chu. Chanchinpha Johan hilo, Chanchinpha Mathai bung 24, châng 22na hita in ka he. Bung 25 zaw ka hem ka gen khial di aw. Aw, bung 24 a dik hi, châng 12na khan, Vaiphei Holy Bible ah chun, dan khawksak lona a pun ding ziakin mi tamtak hepina chu hung dai in a, a ti. Mizo Bible in, sual gitlona a pun ding ziakin mi tamzaw, mi tamzaw, khawvel ah mi tamzaw hepina chu hung dai in a, a ti. Hepina hi mihing mi zosia'n i nei vek a. Mihing khawvel ah hepina neilo kha um lo ahi chu. Hepina hi i nei vek a mi zosia'n. Ahinla zia hepina chu eima mi hepi theina i nei, zia hepina mi i piak ding phat leh ziak, meaning, reason, a ziak um lo a kha kuama zia i hepina kha kipedok ngailo ahi chu. Ken le ka hepina hi mi tamtak ka pe ta. Tunin caretaker-te in ah an ka neu a, ka chate haw ei dong u a, ka chate a neu pen a pat a lian pen chan a nungâk tangval khawm ka hiu ka ti. Hepina chi khat, nungâk tangval kihepina hi a la mang vak deu hi di dan ka hi. Tangval tak tak man lo hi di dan ka hi ka ngaitua ahileh, ka tangval lai ka ti guat le tangval lai hi ka la nei mang pua. Guat chu tangval tak tak man lo hi zi ka la nei a. Hile tunung hin ka kipâk khop mai a. A ziak chu ka lawite zi nei hak la um u le le, khawk pua'n tin. Zite nêk ding nei nailo a hawl masa, chate nêk ding nei nailo a hawl masa haw kha, tu'hin le buai dai mai u, kei ka nei vak a, hepina kha, tu ah ka zi hi ka la pia. Ziak nei a ka piak ahi chu. A masapen in a mêl hoi ziakin, a vak hoi dan chu, khawvel ah hi ama gual him him hi mu kha lo ka hi chu. Zia lai ka khawvel kha neu bawk ah, ama gual a mêl hoi ka mu khâk lo ahi chu. Mêl hoi ziakin ka hepi a, ka lungsiat a. Ka lungsiat thu ka hepina kha ka vak piak guat kha le zakcha sawt tho ka hi chu. Kisuang la sawt tho. Ei la hepi lo leh ti kha ka lau ahi chu. Huatna lam in chia dai ziang kha leh, i ta keihaw lai hun lai vang chu nungâk a hel u, tangval in a nungâk helte vin a ngailo u leh dawi po in le bawl dai mai u. A gum thei dan u chu. Ka lawipa khat in nungâk khat a hung zep ah, maivung le lut zia, a hepi nop lo zia ka hi chu. Khawvel a mêl hoi pen pakhat chu ka ngai a, kei â ding ahi chu. Ka hepina chu ka vak pe ta. Ka hepina ka lat ni ah, ama'n ei hepi thu a hung thuk ni ah, a vak nop dan chu. Tunung hin le ka ngaitua nuam tak ahi. Zia chu a ziak ka piakna ziak chu mêl phat ziak. A zaw ah point bangzat hem a um a, khaw hausa chanu ahi, hausa chanu ahi ziak. A zaw in a unau lak ua piang chuam kei ahi bawk ah, a lung hi a ning a, a daw thei ah, a nun a nunnêm ahi chu. Mêlphat ziak, hausak ziak, nunnêm ziakin ka hung ngai ta. Tichun ka hung kichêng u. Cha khat ka hung nei u, mêlphat ziak kha point bangzat hem a hung ke ta. Cha ni ka hung nei kit ua, kiak be zel a, a thumna tiang ah chu sâlpim pe mengnu kha chawm peng hung bang ing tai chu. Tu vang khu drugs addictte nêk ding a na hun ah, mai chawl mai mai theilo ahi. Tamlo kâl ka gen ahi chu. Kei le zilau khat ka hi. Umlo kâl ka gen ahi kha. Panai mut bang ngei tai tu khu chu. A ziak khat bei ke. Hausa hina ziak uh kha, 97 buai ah khan Mizoram in gâlzam in ka tai u. Amau le refugee in a hung pang u. A kile kit lam uh a gam uh humbit zo talo in a zuak u. Chawmlo kâl in a ne zo ua, tu'hin mi khawchaga a le a haksa pawl tak in a pei a, a ziak nina hung bei ta. A ziak thumna nunnêmna kha, cha ni ka nei velo kha bei kei ta. Zu ka hung dawn a, nêng ding um mang lo in, in in ka nusia ah, in ka tung ah ka hung kitom ah, mi tawh ka hung kinau ah, in tung leh amau le nu, a nu chanu kha ka hung hângkhum vel ah, bem ti ti ka bawl leh aman le ei bak zau zau mai tai. A ziak kha bei kei tai chu tu hi. A buai um dan. Mihing kihepina hi chu ziak nei kihepina kha hi. Ziak nei a kihepina. Mi khat i hepi a, phût nei in, ziak nei in i hepi a. I hepite i hepi gual a um lo ahileh chu i hepina kha bei mai ahi chu. Mi tamzaw hepina chu khawvel ah hin hung bei in a, gitlona sukpun a um ding ziakin a de. Ahinla Pathian hepina hi chu ziak ahi, ziak nei hepina. Mihing in ziak nei a hepina i nei gual ahi pua. Pathian ei hepina hi gen ding dan le kei thiamlo ka hi chu. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin Johan bung 3 châng 16na ah a chapa chang khat neisun a hun pe ta. Zan khat zia Bible hi ka sim a, ahilo ka sim hilo. Ka lup ding kuan hileh bangtik hile le Bible sim. A zaw leh ka pauchap a, ka zi leh ka chate i mut nung hi ahi deu pen sek a. Zan khat chule Bible ka sim a, Bible ka sim zaw in ka pauchap a, ka nu a la lum ta. Kei le lum dingin ka kisa. Tichun ka lum dingin ka kisiam ah, ka nu kiang ah chun ka vak lum ah, ama chu a la imu kei ta. Ka khapchâk chu khap in a thal in ka lum a. Thil bang bang hem ka ngaitua kha, Pathian kuan thil in, sungkuan thil in le ka hung beidong thim ta. Lungngai châng hi ken le hau sek tho ka hi chu. Maban ding khankhua dingte haw hi a kâl lak leh buai châng bang hile vak nei sek ka hi chu. Hi tak ah chun nidang ah thu ka gen a, mite kiang ah thu ka gente haw hile ka gen a, ka ngaitua neu neu sek a. Ka hung buai tak tak phat leh kei leh kei hi ka kidong. Zia zan ah chun leh mite kiang in Pathian in a hun hepi ti hi ka gen sek a. Ahinla Pathian in a hun hepi ti ka gente'n a taksan zaw lo phat u leh mak hile ka sa. A taksan theina ding un le pauchapna ka nei a. Zia gual ah chun Pathian hepina kha a taksan theina ding un, Pathian in a hepina thute kha ka theitawp in ka hil a, ka pauchap piak bawk sek a. Ahinla a kâl lak lak leh Pathian in ei hepina ziakin ka mitthite bang pawt in, ama kiang ah kipâk thute gen in, zia bang lawm ei hepitu Pathian kiang ah hin kipâk thu gen leng leh, zia kipâkna Thagau Thiangtho chênchilna kha a um talo hilo in, a kâl lak leh kei le patep in ka um sek a. Thagau Thiangtho chun ei taisan ta hem ti gual ahi kilat ziang châng bang a um a. Zia hun phat tak chuleh Khawvel lam tukver ka hung dâk a, mi sungkuan umdante, kei sungkuan umdante, mi kinepna a nei dan uh, kei un ka neilo danteu ka ngaitua sek. Ziaphat tak chuleh zia zan ah chun Pathian in a hung hepi hi mi kiang in ka ti, kei hi ei hepi tak tak em? ti chu Johan bung 3 châng 16na hi ka zia zan ah chun luppum in ka study ta. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pe tai. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin chu, khawvel a ti kha, zia khawvel lei pêk hi a pua, tuni ka âng ah ka vei leh ka chang um khawm leh keima hi ei tina hi, khawvel ah um mihingte hi ei tina hi. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin Pathian in mihing a hepi hi ti hi ka pom hi. Zia zan ah chun ka nial kei puai. Ka inkengte hepi le ka gingcha, drugs addictte le hepi ka gingcha, Pathian hepi ginchâk ziak ah ka kol sek ahi chu. Pathian in a hepi gingcha lo leng kol ngam lo ding ahi chu, kei siam phat ding gual hilo. Ziaziak ah chun drugs addictte le ka kol sek a, ahileh zia zan ah chun mi a hepi ti ka nial puai Lalpa. Mi a hung hepi ti hi ka nial, mi la hepi ti ka nial puai. Ahinla kei lei hepi hi tu zan hun ah hin ka ginglel hi. Pathian kiang ka ti ta chu, kei lei hepi hi ka ginglel hi. Kei chu ka lungthim a um hi pauchapna ka mat mai, Pathian hi ka kihopi mai sek ahi chu. Ka lawite gual leh ka ho mai sek. Lalpa, ginglel ka hi. Ziaziak ah chun bang ziakin em lei hepi, bang ziakin em lei hepi ka hung ti ta. Bang ziakin em Pathian in khawvel a hepi ti leh, why? Bang ziakin? A ziak ding ei hepina ziak ding kha kei lam in ka hawl ta. Phatna ka neilo ziate, tuni i thugenteu kha, phatna ka neilo ziate, speaker ka hi vang ah, ka lungthim put a kâl lak leh kochuam mipite haw hin vak mu thei leu chu, thugen ding ah ei goilo ding danteu hi ka lungthim putte haw hi a kâl lak leh kei leh kei le ti ka kiti zat châng um sek ahi chu. Kei chu imlo thil hi. Speaker ka hi vang ah chu aw, ka lungthim put a kâl lak lak haw hi, zachat um tak takte, lau um tak takte, insak inthang a ding ah le lau um tak takte lungthim bang bang pui eng sek. Pathian in ei hepina ding ziak hi ka hawl a. Ama ding ah ka kipiaknate, ama ding ah ka phatnate ka hawl a. Pathian in ei hepina ding ziak hi ka hawl a. Ka ngaitua, zia zan ah chun a thak in Thagau Thiangtho in ei hung hilchian ta. Pathian in ei hepina ziak chu, a ziak pen tak chu kei lam ah hin a ziak, ziak nei ah ei hepi ding hileh, hepi tâk ka hi pua, phuba lâk ngal ziang tâk ka hi. Ngaidam tâk ka hi pua, hepi tâk ka hi pua, direct a punish, gawtna piak ziang ngai chi ngen chang ka hi keima um chu. Tuzan ah kei ka ti lai khan nangma khan a la la lût leu chun ka nuam a. Pathian in khawvel a hepi i ti lai hin, Pathian in ei hepi i ti zing lai hin i ginglel uh chu la maw? Pathian hepina hi hatlo hatna hi. Pathian hepina hi zia khawvel ah mi dawilote hangsanna hi. Pathian hepina hi zia khawvel ah mi lungkete dindawna chu ahi Pathian hepina. Ahinla Pathian hepina hi la mat fu lo ahileh chu, Pathian hepina thute chu a la in sa inlang, a thu in mi gen ngai leh chun le, la mat fu lo ahileh chu, zia Pathian hepina hechian lotute chu thamuang thei ngailo, hat ngailo u chu. Zia zan ah chun Pathian in khawvel a hepi ma ma ziak in, Bible hilchianna lam ah, a Greek pau leh a Hebrew pau lam ah hilo in, Thagau Thiangtho in ka lupna chung ah chun ei hung hilchian ta. Keima hetthiam ding zawng in ei hung hilchian ta. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin ti kha, kei chun mi ka hepi leh bang ziak ah ka hepi? Ziak nei in ka hepi a. Pathian in ei hepina ziak chu, Pathian in ei hepi ma mana ziak chu kei lam ah hi hilo in, keima lam ah hi hilo ahi chu. Keima mihing a pawt ahi hilo ahi chu. Ei hepina kha genchian zaw ding gual chu vang ei puai. Ahinla zia zan ah ei kawkmuna chun thil neitu'n, thil neitu'n a thil nei lul, a value a tena kha, thil pakhat i nei a, i thil nei a value tena kha, a man a hem, ahiloleh a bang a hem lam ma sâng khan a tena kha i lungthim lam ahi. I lungthim lam ahi chu. I thil nei lulna tena chu i lungthim lam ahi chu. A man lam ahilo. A chapa chang khat neisun a pe tai a ti. A chapa, Pathian in chapa chang khat neisun a nei a. Zia a chapa chang khat neisun le it ngam lo ah ei hung piak phalna chu, chapa chang khat neisun ziang le it ngam lo ah ei hung piak phalna, ei hung piak ngamna pa lungthim ah chun bang gual bep a lul ka hi ta diam ti kha, bang gual bep a lul la hem ti chu Thagau Thiangtho in ei hetsak ta. Lalpa, keima lam ah hilo ah, nangma lungthim ah hin chapa chang khat neisun nasan le ei pe ngam khop ah a la lul ka hi maw? Lalpa, ka kipâk hi, la lungthim ah hi ti bang ah ka lul ziang hi. Ka khapchâk kha ka mitthi'n a lu dim a. Pathian hepina chu zia zan ah khan, zia zan ah kipat chun hâtna thak hepina ziak ah chun ka hung nei ta. Hepina ziak ah chun, zia hepina ah kipat ah chun hâtna thak hung nei ta ka hi chu. Pathian hepina, mihing hepina i gen a. Mihing hepina chu ziakin, mêlphat ziakin, ahiloleh mêlphat ziak ah kihepite chu mêlsiat, bang a hem ziak ah kikhen kit mai. Ahiloleh bang a hem ziak ah kihepite chu bang a hem ziak bawk ah mêlma gual ah ki en kit mai. Pathian ei hepina chu zia gual mai kha hi pua. Pathian hepina chun Korinth ah i sim u khan, hepina chu a daw thei in, hepina chu a daw thei in, Pathian chun ei hepi a, a ei hepi a, a hepite hiu leh chu, ama lang ah, ama doilo gual ah khawsa, ama doilo gual lungthim paw sekte hiu a. Hilele a hepina chu a nasat bêk ziakin, i chung ua hin a hepina chu, a hepina chu, a hepina ziakin, aw, bangtin gen de hem, hepina chun dawtheina a hung piang ta. Gawt mai ding i hi lai le phuba la mai lo in, ei gawt mai lo in, ei taisan mai lo in, Pathian chu a hepina nasat bêk ziakin a daw ta ahi chu. I chung ua hin i mat thiamlo khâk diu ka lau khop mai a. Tuzan hun ah hin bang ziak ah la tat dan chet chet, la gitlo dan gual chet chet khan thuk di hileh, sawtpi tak ah mangthai ta ding kha, migilo, Pathian mitmu ah kidak um tak kha, bang a ti, i lak ah a gilo lo hin malsawmna le kidong zel. Bang a ti, tuzan mi tamtak a thi lai a thi lo. Bang a ti, mi tamtak in vangsiatna tuak lai a tuak lo. Pathian in ei hepi a, a hepina chun dawtheina a pansak a, hepina chu a dawtheina ti chu. Pathian maw tuzan in la chung ah a dawtheina lopi zia chu ngaitua leu chun, hepina chu a dawthei in, hepina chu a ngilnei in. La Mizo Christian labu ah, Christian labu, zia hin khat a la um lai zang a, Madanrting Presbyterian Kohhran in, Happy Valley Presbyterian Kohhran hnenah tisa leh thlarau hmasawnna'n ṭangkai taka man turin duhsak taka hlan a ni. Kum 2000 ah kha hi hi a la piak ei ta. Aw hepitu, aw khawngaitu Pathian in, aw hepitu Pathian in ti hi Pu Chawngkhupa phuak ahi. Ei la khan i leu pakhat ka hung doilo thak a um kit ta. Zia hi i sak phat u leh le a lui gual gual ah khan ka sa tho tho a. Châng thumna hi, Aw kei gilo mang nung hi, a lungsiatna'n ei pui, a ti. A khawngaihna zar ah ahi Mizo pau ah kha. Tu chung lena hin a lungsiatna'n ei pui a ti. Hi hi lungsiatna, khawngaihna kha, lungsiatna tawh khawngaihna kha, mangaihna leh khawngaihna hi kibang lo ahi chu. Mangaihna tawh khawngaihna kibang lo. A kawk kibang lo ahi chu. Khawngaihna a ti ahileh chu titna him him neilo. A chung ah le vêl tam sukhial ta. A mitmu ah le titna pakhat cha le neilo. Titna neucha leh phatna neucha le neilo chu mangaih hilo in, Mizo pau chun khawngaih a ti. A khawngaihna zar ah a ti. Keima hi ei zo khop mai a, kei hileh a khawngaihna zar ah, Mizo pau chun mang ta leh, a khawngaihna zar ah chhandam, a khawngaihna zar ah hukdam ka hi. Hukdamna ding, hukdam ka channa ding hin titna pakhat cha le ka nei pua. Ka testimony zia biakin ah hin le ka gen ta. Ka testimony hi min ka gen ahileh, tualthat ah jail ka va lut mai kha ka va gen sek a. Zia tualthat ah jail ka va lut lai haw kha chu, zia sâng ah thil sual ka hi kha tam khop mai a masang in. Tam tak ai. Kinepna ding neilo. Zi leh chate, naupang neucha cha, ka chate naupang neucha cha, a nu la naupang nalai, ka chênna khawteu, pavalai pawl inla, en en ziang thim uh. Thingpua i chia, tuikha i chia, khawlai i chia leh le ei kha ei ho ua, i zi kha en en ziang uh. I kihe kiu kiu. Ama la mêl hoi ngal. Hi chu a pa pen un dam sung ah jail ah tânsan ziang ding chu lungkham chu um tho. Bible thugen kha tak ah ka chung ah tung di ta hi. A zi chun midang sum sûn tin a ti kha. A zi chun, nang u chun sum bang he ti lei vem, pet pu tawl a nuam la sa tawl a tau. Rice mill chu le paw ven la tiu. Pa, bu hi khoi hung kipan maw? Ti ing nalai haw kha kihi ta tulai khangthakte hi. Bu kha thingtâng min bu lo a bawl u, kum tung kei in gamla tak tak in in a hung pawtung u. A zaw phat leh nisa'n a pho ua, buhum kha, buhum chu la he ve. Khangthak aw, buhum helo lo la khut tung tiam u. Khangthakte chau ka ti, he lam a tangval aw kha le, buhum he hen khut vak tung tiam u leh. Buhum he hen. A he tawm u ei lawm lo. Pa, la pa la he em ti leh i i le ti nau tukin ka ngai. Buhum chu nisa'n a pho ua, a gam zaw lo ahileh, zan leh gap chung in a hak ua, zia chuleh he get lo ding la hi va. Gap chung chu mei chung in a hak ua. Zingkâl phat leh nupite'n thing hi ti te te ding vel a lai kisokuak sung ah hin bu chu a khum ua, thingtum za haw te ding vel lam khat vel a sau ahi, ti hi a suk ua ta. A hung suk ua leh an chang a hung pawt ta. Hi chu mo thakte na ahi chu. Tulai mo thakte ka genthei hilo vak tiu, keihaw lawi mo thak lai ka genthei ziau kha. Âkcha tawh kitho khawm, a haksat dan chu. Tui kikhai, connection umlo, gawm lam ah kichia, thing kipua, a zaw leh an kihawn, a zaw leh lo kikun. Gen le gen ngai puai, zaw kha i subject u le i pua. Ka lungthim a nai. Hi chu mo thakna ahi. Zia mo thak chu a pawsal in a bawlkhial khâk ah, a pawsal in a sukkhial khâk ahileh, zia mo thak chu a jam a, ko kit ding ah a kiho lem lo vang u leh, tangval dang in a va kihel a, amau in lam ah kipui dai, a busukna kitransfer ti nai chu. Ka zi le kha ti zeng ding bang in ka ngaitua. Ka chate kua'n a le enkol de aw ka ti. Ka toi ka chan dante ka ngaitua. Mi â ding ah phatna ka bawl lo ziate, keima cha hinsa ngei ngei chung ah le ka hiam ngam ziate, ka chate force ah ka bawl ei lau ziateu haw ka ngaitua. Tunung hi ka ngaitua ahi chu. Tichun, bel ding dang neilo, sukna ding dang neilo, ko ding dang le nei talo, hepina um tâk lona jail sung ah chun ka um ta. Zia hepina um tâk lona jail sung ah chun Pathian hepina ziak ah a zangaina chu ka chung in a la um zing a. Pathian chu ka ko a, Pathian chun ei dawnbut a, hung bêl mai ka ka ti kha a phal talo. A ziak um lo ahi chu, a hepina jal ah hukdam ka hi chu, ka titna jal hilo. Tichun, a hepina jal in, maw, ka thuak haw hi, tu'hileh, ei zui ding khat ka chiana hi a um lo le chu, kimansua zo ing ding. Ka thuak haw le um talo ahi chu. Nganzan a nêk zaw hi ta. Ne zo. Ne zo ta. Thuak le nei talo. Pathian nasêm ding vang ka kifit lo dan chu. Hilele a hepina jal in rawngbawltute lak in Lalpa'n ei vak pansak zelte hi a khawngaina jal ahi chu. Mangaina hilo, khawngaina. Pathian hepina. Tuni hun a hin le maw, a zangaina hung sung bêl ding ah kote hi va. Pathian chun ei hepi hi, maleh ei hepina khan a ziak i hawl lai sia chu Pathian tawh kimu theilo ding ahiu. Hepina ding ziak le neilo khop ah mi gilote hi va. Tuni sung mai mai tu hi, dâk 6 leh kim, dâk 7 in, dâk 6 leh kim in biak in a ma pawl in i lût a. Tu hi dâk 8 ahi, dâk 8 a pêl a. Zia kikâl ah i lungthim zosiau, biak in sung ah i lungthim zosiau hile Lalpa'n mu suak ve. I kiang ah ten thugen ngaithai mi ti lai ah, hei, zia lam la vak mel phei kha le Lalpa'n lungthim la put aw kha he ve. Bang gual tangval hung kikhawm di aw la ti haw kha le het vek ahi chu. Biak in a zia gual kha ngaitua ngailo a hung tiu kha la bang a ti la ngaitua tei tei. Maw leh mihing sual dan chu. I khut chu, ka pau hileh lei ti vai kha aw, ei ti ta ki va. Mi ngaituana sual zia hi chu ka ti mai mai kha. Maw le. Hepina chun a daw thei a, ngil a nei bawk a. Hi, Jeremia kha vak en vak hi tin u. Jeremia i sim tâknau kha, i thupi va i lût vang vang ta. Jeremia bung 31-na hin, Vaiphei Holy Bible a kizik hi ka du thu a sâm zo pua. Hiti thugen ding Pathian kiang ah don ah, Bible chângte don ah, ahiloleh ka lungthim ah hung kilat phat leh a Mizo Bible bawk ahin Lalpa'n ei pe sek a. A ziak chu ka la ha sim talua. Vaiphei Holy Bible hi vêl sagi bep ka sua pan a tu hin. A study haw chu thu chuam hile, Mizo Bible hi chu ha sim tak kai, keima khamtawk ah chu ka mit se hile hi ka sim ahi. Tak ah chu upen lawi khu tawh gam giak sek ka hiu a, thing ât ah, ngamai le Mizoram vêl haw khoi tak hi hung tung mun ah, ma hinle i he di hi gam ka giaknau haw'n le, ei chu mombati ti vêl haw kha ka vâk uh, hui in mut lap lap mai a, vâk a vâk lo vêl ahile, hiti hi Bible kha sim ham ham sek kha ka hi, ti vêl haw khan ka mit kha nasa tak ah a la sukha hi ding ahi. Tichun tu'hin ka mit hi hât lo ta khop mai a. Mizo Bible ah chun Jeremia bung 31na châng 3na hi, Man ah ka nen ah lo lang, man ah ka nen ah lo lang chuan, tuma ka kiang ah hung kilang Pathian chun, a ti chu. Tu masang ah khan la kiang in Pathian a hung kilang a, tuzan ka lungthim um dan ahi. Tu masang in la Pathian chu la kiang in a hung kilang a, Pathian chu a hung kilang kit ta pua. Bang ziakin? Ama chun lenkhawmpi ding a ti lai nang in la phe tha. Ama doilo gual ngen luaksuak thil zawng ngen chang chu nang in la bawl char char mai a. A gamla thei pen in Pathian chu la taisan a, i taisan bawk u. Jeremia kiang ah chun Pathian thu, jawlnei Jeremia kiang ah chun Pathian thu a hung kilang ta. Man a, tu masang a ka kiang ah hung kilang Pathian chun zia gual hin a gen hi. A nuai hin ka lungthim a zo khop, Vaiphei Holy Bible ah chun, kumtuang hepina'n ka hun hepi la hi, a ti. Mizo Bible ah chun, hmangaih tawp lovin ka hmangaih che, a ti. Ka hmangaihna kha, nangma ka lungsiatna kha a la tawp nai puai. Khatvei kei vang hi maw, Pathian mizia tawh ka mizia kibat lo dan chu, khatvei ka mi musiat hi mu phat hi haksa talua chu. Mu phat kit haksa ka sak dan chu, mi pakhat ka ngaidan hilo ah, ka doilo gual ah Pathian thu tawh kikal zawng leh keima lungchang tawh kitawk lo zawng ah ei bawl kha, ka musiat vang lak chu kei mu pha mai mai thei talo ka hi chu. Bible in la phal lo, mu phat kit theina ding hin ka pauchap ek hi a ngai sek a. Lalpa, hepi ei zilsak in, ngainat ei zilsak in ka ti ek le le, mawng nei ziang theilo ka hi chu, ka lungthim siat zia hi ka gitlo zia chu. Pathian chu, Pathian chun tu mai kiang un a hung kilâk a, ahinla tu'hin chu Pathian aw le he ta pua a, gen sunzawm leu hen. Pathian chun ei taisan ta hem, ama mawna hawl puai tiu. Pathian chun ei la taisan ta hilo in, ei u hin i la taisan ta ua. Himaleh tu zan in a hin, tu ma nang panpi la ngai lai hung panpitu, hukdamna lopi la chan theina ding ah thu hung hetsaktu, ama leh a la chawihoi tatu, Lalpa nang chau hung zui ing ka ti a kitiam ah la la zui tâktu, maleh hun sawt tak la la taisan tâk nung ah, nangma'n ama chun ngaidam talo ding leh la kiang ah le um talo ding gual ah la kingai tâk Pathian khan tu zan hun a hin, i maw, ma la, tu ma la kiang kilâkpa khan, ka hepina hi tawp lo ahi, hepina tawp lo hung hepi ka hi a ti chu. Pathian hepina nasat zia chu, hepina tawp lo in hung hepi ka hi. Kumtuang hepina'n ka hepi la hi. Ziaziak ah chun, ziaziak ah chun la chung in ka ginum zing ahi. Hallelujah. La chung in ka ginum zing ahi ti. Mi pakhat i chung in, mi pakhat chung in, mi pakhat i chung in thil a bawlkhial a, mi pakhat i chung in, mi pakhat in i chung in thil a bawlkhial a, nang un le nei ven le tiu. Tu'hin mi muda ten ten khat nei ven le ti. Mi muda ten ten la neite lak ah khan, khenkhat chu bang a te khat ti tak ah kha a chung ah la lungnat, bang a te khat ti tak ah kha la muda, A ziak chu la hepi mai zen tawh, la ha panpi mai zen tawh, ama â ding ah la ha pang mai zen tawh, ahinla la hepi lo gual tak, la panpi lo gual tak leh ama â ding ah la pan nasat mai zen kha tawh, ama chun nang bawlpiak lo gual tak in a hung bawlpiak ta. Nang hi piak lo gual tak in a hung hi piak ta. Zia chu Pathian mizia tawh hung kikhêk dan chu zia gual gual ah chu Pathian bawl i hi ua. Ahi lai in le ti hi gen ei chu, kumtuang hepina in ka hun hepi la hi. Ziaziak ah chun la chung in ka ginum zing ahi. La chung in ka ginum zing nalai ahi. Aw nungâk thiangtho Israel, hun tung ding kit ding ka tin, tun ding kit hung hi ta'n la. Tuma ka kiang ah, Mizo pau ah khan, tuma ka kiang ah hung kilangpa chun hiti hin a ti ahi: Hepina tawp lo in, mangai tawp lo in ka hmangai che a, chuvangin lainatna in ka hruai haw che, a ti. Hepina tawp lo in ka hepi a, lainatna in. Mi pakhat chanchin ka vak gen vak beh. Nu chan pa thisan, meithai sungkuan khat, nu chan mai mai hi, chapa a nei a, meithai khat in. A chapa pa chu nungâk khat tawh kingai u. A nungâknu chu a chapa pa'n a nungâknu sâng in a ngai zaw. A doi a, kichênpi a nuam a. A la da um tak in a nungâknu khan a nu, a tangvalpa nu chu a nungâknu khan muda ahi chu. Tangvalpa chun bahem chan a kingaizawn nung un, kichêng tai te aw, a ti a chial a. Kichêng thei pua hi ti. Bang ziak ah? A ziak chu a dot a dot ahileh, la nu a dam sung kichêng thei pua hi ti, a ti. A tangvalpa a lungngai ma ma zing a, kichêng hi te aw, a ti, a dong zel a. I phat ah chun a numeinu'n, thil pakhat bawl inla, tichun kichêng hi ti. La nu that inla, a lungchang hung chawi inla, la nu lungchang chu hung chawi inla, ei hung pia inla, zia phat tak chuleh kichêng hi ti, a ti. A nu hepina a te a, a ngaitua a. A nu, ama'n a hepinate, a nu'n ama hepinate a ngaitua a. A nungâknu mêlphatnate, a mêlphatna'n a hip ziate, a nungâknu a hepinate kha langkhat lam in a um bawk a. A saikâl, a saikâl, a nungâknu hepina chun a zo ta. A nu chu hepi lo hilo in, a nungâknu a hepi zawk ziakin a nu chu a that ta, a lungchang a la. A nungâknu kiang lam ah chun a tai a, kichên kha thanuam talo ta hi ziakin. A nungâknu chu ngai talo, kichên kâl ngâk la talo chu a nu lungchang kha chawi in a nungâknu kiang lam in a tai ta. Lampi leh en dukdak lo a tai chu a kisui a, a kipûk a. A nu lungchang a tuk chu, a tuk lai chu a kipûk ziakin a khe tha. Lamlai in a kilik beu beu mai a. Nu lungchang a vak lâk kit guat leh a nu lungchang chun, Bawi, a na em? hung ti nalai ahi ti chu. Bawi, a na em? a ti a nu lungchang khan. Pathian ei hepina hi zia chun le te zo ding ka gingcha pua. Pathian ma-âng ah i ginum zaw lo ziateu, Pathian i taisan mun ziateu, Pathian i nungngatsan mun ziateu hi ngaitua leu chun, Pathian chun a hung hepi tak zet hi. Pathian chun a hung lungsiat tak zet hi ti tu zan hun ah hin, tuma la kiang ah hung kilâk Pathian khan tu zan hun ah hin va hil not kit dingin ei sawl ahi chu. Ahinla thil pakhat ka gen kawi nop chu, Pathian chun kei hi ei hepi tak zet a, Pathian in nang a hun hepi tak zet a, maleh Pathian chun keima ah ei siam lai ah ama'n a koi hilo, gitlona, ngaituana phalo sual hi chu Pathian in a haw tak zet a, keima sual hi. A keima tak hi chu Pathian ei lungsiat a, keima a um gitlona hi Pathian in a haw tak zet ahi. Pathian in unaute haw a hung lungsiat tak zet. Maleh ama koi hilo nangma ah gitlona sualna um kha chu Pathian in a haw tak zet a. Zia sualna chu Pathian in a muda tak zet a, a haw tak zet a. Ka thugenna la ngaitha kha le la um ta mai thei ui, tekhin thu ka mat sek. Mi pakhat hi, naupang pakhat hi, uingol in a pet a. Uingol gu chu, tu'hin le uingol a kâl lak lak leh, uingol khat in ka uichau a hung pet a. Ningkum a khan, ningkum masa i ta, camping centre ah, Kângvai lam ah ka um lai un, khoi lam uingol ei di ti kha, kot liante a khat a pet a, u zuak in a hung tai, gamlak in camping centre in a hung suk a, keu nasêm lai kha, insung ah ka uino uh, ka duat ma ma ziang uh, pil ma ma ziang ka uino uh, a va lian di chi le hilo, a mul buk bip bep ziang cha chu lût a va pet tai kit ta. That man lo zia uingol chu. Uingol in uibok a pe leh le a gu kha thuak zo lo ahi chu. A mit hi a san a, ei ngai mai zen kha tawh ei ngik chur chur mai ahi chu. Naupang pakhat uingol in a pet a, zia uingol gu chu a na tak zet a, zia naupang chu kap kawm in a uingol gu in a taksa a lua dim ma ah, a zen suak ma in in lam a del ta. A in uh vang a tung thei ham ham a, a in uh a tun a kipat in a buai a kituak ta. Uingol gu chun a taksa chu a zen suak ta. Uingol gu in a zen suak ziakin uingol um in a hung um ta. Mihing ziang leh uingol in a pe le uiham a ham mai chu. Uiham a ham mai. Mizo pau ah, ei pau bangti gen dem, a u rua, ui a ham u leh, a ngak uh a um a, hi ban a chu a ngik a um a. Uingol ham a kha ham mai chu. A ham lo leh, uicha chu a tai a, gamla deu tai kile le, tun tak ah kipat ahi, zia Assam bazar chan bang khu vak tai ta leh gim, mihing le kigim man lo ding kha, uicha hi a lei hi thadok ah, a vak kichawl kit leh chu zel kai hot, kihot hi la hi ha dut dut mai chu. Uingol in mi a pete chu zia gual a chu um. Uingol in a pe him him chu a dang uh a châk a, a pau uh theisun uh kha, tui ka dui a ti. Zia chu a gen thei leh kipâk um hi mai. A dang uh a keu a. Hi phat tak chuleh, tui a piak ngei ngei hileh uingol, a sung ah uingol gu kha tawh tui hi kihua ahi chu. Tui a sung ah lût ngei ngei leh chu, hapva i ti diam, thil tui i dawn a, an i ne i hapva ah ha theilo ah i um gual ah, i mit sangkau hi la um ziang haw gual ah he kha mai thei la hi ua. Zia gual khu tui a dawn ngei ngei leh um. Zia naupang chu in a tung ah, uingol gu, uingol in a pe ziakin uingol gu chun na hung sêm ta. Nidang ah a um gual chu a hung theng ta. Nidang ah um lo gual in a hung um ta. A nu leh pa chu a lung uh a dong tak zet a. Tichun a lei a thadok ah, uiham in a ham ah, a nu leh pa kiang in a pau sun ah, a nu'n, Bawi, bang la du em? Bangti la hem, bawi? a ti. A hung pau thei dawm sun in chun, Tui ka dui, a ti. A nu leh pa'n a cha ken, a cha nat thuak a hepi ma ma ziang un, a du chu piak kâl a ngâk lau a, tui a kam a neucha sun lut leh, a gawl sung, a sung lam le tung man lo in a hung hapva, a mit a sangkau a thi ding kisa gual in a hung um a, phat leh chu thina ding ahi pua, chawmkhat zaw leh a hung haldok a, chawmkhat zaw leh zia hapva chu a hung pha, a nu leh a pate kha hânsia tin cheng a hung law a, jamaw gawp gawp in a hung ho a, a nu hepi takte kha nidang ah zia nu, zia naupang in a pau kamte kha hung theng a, a nu a hung hangkhum a, hilele, a nu'n zia chu pona lo. A nu'n zia hangkhumna chu na sa lo. A nu'n na a sak zawk chu a chapa umdan hung kitheng ta. Umdan thensaktu, uingol gu in, uingol gu a chapa taksa chung ah um ah khan a lungkham ah, a chapa chu a hepi a, a sung ah uingol gu nasep chu a nu khan a haw tak zet ah, a pettu uingol kha a haw tak zet ah. Zia gual gual ah chun nang leh kei leh i gitlonateu, i thilbawlteu hi Pathian ei siam ti leh i miziau hilo ahi chu. Mêlma Setan mizia hi i ngaituateu hi, i umdanteu hi. Pathian in hepi ngai in ei hepi a, a hepina chu Pathian chun a belap ta, dawtheina in a belap a, zangaina in a belap a. Tichun, Pathian chun ei lungsiat ngai in ei lungsiat a ti hitiu. A lungsiatna chu dawtheina pansak a ngai a, a ziak chu daw ngaite kihi tai chu. Lungsiatna nasat bêk ziakin, i maw tu zan hun ah hin Pathian hepina ka gen ah hin la ging lel ui maw? A ziak chu bang ziak a la gin lel? La gin lel ziak uh ka hung gen di. Pathian hepina ka gen zing lai in la ging lel uh em? La taksang zo pua vem? Pathian kha nang in la hepi ngai pua. Pathian kha la gamlat bêk bêk ziang a, nang gual lungthim pu dingin Pathian chu la ngai a. Nang leh kei lungthim gual pu hi Pathian hi ngei ngei leh chu Pathian in le ho tâk pua ven ti. Maleh nang leh kei gual phet lungthim pu lo Pathian i nei uh hi kipâk um talua ahi chu. Pathian ei hepina nasa talua ahi. Ziaziak ah chun Jeremia chun, hepina tawp lo in kumtuang hepina'n ka hun hepi la hi. Ziaziakchun la chung in ka ginum zing ahi. Pathian chun ei hepi a, ei hepina ziakin eima gitlona, ama doilo gual bawlte chu bawl ki, hi ta ki ti a kha hai ziang thei hi pua. Tichun pai theilo i gitlona eima sâng ah hat zaw hi, eu sâng ah hat zaw pakhat sualna gu hin ei zen ahi. Eu sâng ah hat zaw gitlona gu tawh, gitlona gu chun ei thunun ahi. Zia zo theitu pakhat um sun chu, zia zo theitu pakhat um sun chu Jesu chau ahi. Zia Jesu ngei chun, nang chu e, nang leh kei ei tandok dingin, nang leh kei ah mêlma Setan nasep chu zo dingin, van lopi nusia in nang leh kei â dingin khawvel in a hung ta. Cross in zia gitlona sual thilhitheina chu a thipi ta. Ei zawpiak ahi chu. Zing leh i sut zom ding uh ahi zia thu hi. Ahileh tu zan hun ah hin ngaitua chet chet unla, Pathian in ei hepi ahi. Bang ziak a zia gual hi hun pha kinei nalai? A dawtheina, Korinth ah khan, hepina chun a dawthei a, a ngilnei a, a ti. Pathian in ei hepina chun dawtheina pang lo leh tu zan kikhawm ding um ta puai tiu. Ngilneina pang lo leh tu zan hun ah hin kikhawm ding um puai tiu. Pathian hepina dawtheinate leh a ngilneina jal ah, a hepina jal ah chun, Mizo pau a khawngaina jal ah hukdam i hi ua. A hepina jal leh a dawtheina jal in, a hepina jal in a nasêm in ei pansak a. Pathian nasêmtu, kochuam a nasêmtute haw khuti tak ah va kilopisakna ding thu um lo. Kochuam pakhat ah upa pakhat ka gai a, in ma in, biak in ma in ka bawlchâk ngal mai a, kei hi mi kamdawk ka hi. A gen hi ka he veu sek a, ka belamte kha hung u le vak ti hi ching ven ti. Ka belamte kha hung u le ti. Belampu hi pakhat chau a um a, Jesu ahi. Lalpa belamte hi ua, Lalpa belamte enkol ding ah, Lalpa belamte enkol ding ah pang mai mai hiu chu. Belampu chu kei belampu ka hi a ti. Lalpa, khuti ahileh chu Jesu a kingai kha le ki um ahi chu. Hilo. Pathian nasepte hi chapopina ding um lo. He Hepina jal a tu zan in a i lak ua a lian pen, i kikhop khawmna ua Khristian i hi ua a lian pen pastor hileh, a hepina kipat a khan a zangaina pang lo hen lang, a dawtheina in tuni chan enkol lo leh pastor nasêm tâk hi diak pua ven ti. Kochuam upate hileh bangcheng gen in fit kisa leu hen leh a dawtheina leh a ngilneina jal a sêm ha ma mi hiu. Speaker va chapo ten bang hi, a dawtheina Pathian hepina a khan dawtheina pang lo leh tu zan zia hin ka din lo di dan chu. Kei maw ka chiana zosia hi Lalpa la min in, nang in cross kei â dingin cross la hung têl ah, ling lukhuk la khuk a, kei tuni hun ahi, zia zosia nang kha chawihoina dong di, zia zosia kei khuk ding ahi. Zia zosia kei thok ding vek ahi, kei thok ding nang la thuak a, nang chan ding zosia khawvel hin le lei chansak a. Zia khawvel ah ka chan sâng ah thupi zaw chu dan pha lei pe nalai ding la hi. Rawngbawl ah ka zin ah ka lupnate, rawngbawl ah ka zin ah nêk ding ei pêkteu hi chanchinpha ziak ah, hepina leh dawtheina ziak ah, zangai ngilneina ziak ah ka don ahi. Pathian kiang ah kipâk thu ka gen sek ahi chu. Tu zan hun ah hinle, zia Pathian hepina bawm sung ah chun lût ding ah ting zo lo i um pua a. Lalpa'n ei tena chu nang lam ah a ziak a reason a hawl pua, a hepina khan, a hepina leh a dawtheina leh a zangaina khan tunin kot ei hon piak mai ahi. Ziaziak ah chun Lalpa ka kipâk hi ti in, Lalpa ka kipâk hi ti in, Pathian bêl mai hitiu. Lalpa thak in kei migilo hi ka hung kile kit hi ti in kile mai hitiu. Dan ni phat tak leh tai zel inla tin, khawvel ah Pathian nung ngat a bang ziak a tai, hepi, khawvel hin hepina lai ding la kigingcha. Khawvel ah hepina suktawm deu deu in a um a, a tawp vang leh khawvel a buaisiat ding hi, bang ziak a buaisiat hi, hepina um tâk lona chu hung um lo ding ahi. Ahinla Lal Jesu âng sung ah hin ka hepina chu kumkhawtuang, hepina tawp lo a hepina umna chu Lal Jesu âng sung ahi. Ziaziak ah chun tu zan hun ah hin Pathian hepina hi ginglel lo in, Pathian hepina âng sung, zangaina leh dawtheina tawh a ngâk zing lai ah hin zuan mai in ti hi tu zan hun ah hin i kichial nopna leh i kihil nopna chu ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen la. Chairman in la têl ei phalpiak a, Pathian pâkna la number 129, Hukdampa hepina ka hi, hepina mak tak chu a hung hi, ti la kha, zia van chanchin hi ka he tai, Jesu mite'n mu ngei ding ahiu. Himaleh van ah hin mun kei â'n siamsa leh bawlsa hem? Dotna hung siam zel ah a nuai hinleh, a chung in leh, ei thokpiak leh a thi gen a hem? Aw, ka hung thokpiak hi. Zia mun chu kei â dingin le a um em, phal ahi em? A ti. A nuai in ama'n la siamtu bawk chun a hung dawnhu a, ei thokpiak leh a thi gen ahi. Ahin a hung gen suk ah, a thunawnna hin, ahi e, kei â'n, kei â'n. Pathian thute kua â ding, nang â ding ah. A ting zote â ding ah hilo, a ting zo lote â ding ah, a zangaina leh a dawtheina a ngâkte â ding ah, khawvel a hepi ma ma ziakin a hung in, cross sung ah thi in ei hukdam tai. Hukdampa hepina ka hi ti la hi vak têl ing ka tin, pauchapna nei hitiu. Lalpa, la hepina hin dawtheina panglo leh vang Lalpa, tu zan hun ah hin la hepina dong nawn tâk lo ka hi ngaw. Dong nawn tâk ding Lalpa ka um ta pua a. La hepina hin Lalpa, zangaina panglo leh vang tu zan hun ah hin la chanchinpha ngaitha tâk ding ka um pua a. La chanchinpha puang tâk ding leh kuama hi ka um pua. La hepina nasa na lawm lawm e. La hepina tu zan hun in kochuamte'n ka hun pâk un ka hun chawihoi uh ahi Lalpa. Tu zan hun ah hin Khawvel in hepina tâksap ziakin buaina ka tuak tau a. Tuzan hun ah hin Lalpa, hepina hi suktawm deu deu in a um a. Hepina, Lalpa, a til ah kipat ah kumtuang tiang ah kang lo, hepi ngai ah ei hepi zingtu la âng sung belna chang he a, zia crusade hi Lalpa, kochuam mipite'n la hepina âng sung belna chang ka het theina ding un Thagau Thiangtho in thu a kigen hi. Lalpa, nang in a ngaithatu lungthim sung in hing in, Lalpa, nang in gen sunzawm inla, aw Lalpa, nangma bêl ah, nangma chawihoi dingin la kochuamte ei suhal in, ei suchiam thak dingin ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. Kan inkhawm kan ṭin dawn ang a, kan speaker hla thlan, Christian Hlabu number 129-na kan sa ang a, kan sak tawp ah hian Reverend H. Paukhawkai malsawmna kan inkhawm in ṭin turin kan sawm dawn nia, lo sâng u. Pathian hepina, Mihing kampau leh ngaituana'n a sutdaw gual lo khan, i Lalpau Jesu Khrista ah chun la ginnau venpiak in hun maljawl hen la. Zaidaw tak ah hepina na sêm dingin Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho umpina, kaihuaina, sukhatna doi um tak sung la leng ua chung ah hin tu leh kumtuang tiang in vuk in hung um ding ta hen.